Saudara-saudara, ini proses pemasangan tenda di tempat orang meninggal ya. Dengan saudara Isnen ya. Sedang pemasangan tenda di tempat orang meninggal. Bisa perhatikan bagaimana cara masukkan perhatikan. Ini caranya.
bang. Pak ni dah lagi. Aku pak lu punya. Aku pak. Aku pak ini. Oh, thằng cuma halau. Ini. Kacang ni lah. Kau deh. Kena dapat.